Ih. Alors tura nekkini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ f ddfel-agi-ni, di leɛmer i s-d-necfi, aql-i 62 sna di leɛmer-iw, d tikkelt tamezwarut i s-d-cfiɣ. I d-teḍra akkagi. I d-teḍra akkagi-ni. Wala zik mačči akkagi-ni. Hada. Ça va, tqublem, ça va. Nqubel-it merra, wellah a sidi, avec nos propres moyens. Nesɛa yiwen ukaṭkaṭ dagini, ad s-ibarek Rebbi, d netta i yettawin imuḍan, d netta i d-yettawin ravitaillement, wala nekkni aql-aɣ d les voitures timecṭuḥin i nesɛa, ur nezmir ara ad neffeɣ, grâce i wagini i ɣ-yessufuɣen. Wati yan ukaṭkaṭ-agini? Wagi d lǧar-iw dagini, c'est un Ḥaǧmi, qqaren-as Ḥaǧmi Lyas. Acḥal les malades à peu près? Nesɛa waḥed tlata neɣ rebɛa tmnifriyin, plus waḥed quatre malades akkagi, évacuation à l'hôpital. Hada ma kan. Swa akka waḥed 10 akken 10 personnes. Et globalement, amek i tɛacem ussan-agi dagini? Cwiya la crise, surtout la crise n lgaz, lgaz ixuṣ mliḥ mliḥ dagi, gaz zik. En particulier, arbaɛin tamayin ufella xuṣṣen mliḥ mliḥ. Dagi tettwaliḍ adfel-agi, mačči d kra, yella wanda yewt arma d 2 mètres 50. Oui. Yella wanda dépassé 2 mètres 50. Arma d 3 mètres i yewwet dagi. Aql-ak tettwaliḍ yiwen ugaṛaj dagi, atan yeɣli, atan annect-ilat ma bɣa twaliḍ. Atan yeɣli akk yeswa. Watiyen? D lǧar-nneɣ kan, kan Muḥend U Yidir i s-qqaren. Tahni Muḥend U Yidir. Y a pas de dégâts, non, non. I kečči, amek i tɛaceḍ dagini? Nɛac am nekkni am lmumnin, d acu ara d-nini, Allah iketter xir lmumnin déjà. Ça va, ɛawnen-d lɣaci. Ça va, alḥemdulillah. Kečči, c'est monsieur? Anɛam. Kečči, anwa kečči, monsieur? Nekki, monsieur Ḥaǧmi Ɛziz. Ḥaǧmi Ɛziz, la slama-k. I keččini, n At Ziki? Mestɣanim. Mestɣanem. Ǧit Mestɣanem, ah? ماشي بالجميلة، ما راني بي معاهم في 10 jours، 10 أيام نخدم معاهم هنا. والله، جيت تعاون والآخر. من تبني زيكي يعني. Ah bah, très bien. جيت تعرف كاش واحد في تيزي وزو باش جيت ولا جيت هكذا برك؟ لا، لا، جابونا تاع الولاية تاع تيزي وزو. جابونا هنا وحطينا غادي كاين الفيل، وانا جيت بالنحل، من نحل بالهكا. ايوا. إيه. بالفيل نحل بالفيل هذاك، ها؟ تاع من الفيل هذا؟ اسلم تيرا، مستغانم. بالتشيب. Ah bah, très bien. Ça va، خدمتوا وقاموا بكم هنايا، ça va. الحمد لله. Eh ben، الحمد لله. هذا شغل مغبونين مساكين. Ah oui, c'est هكذا مغبونين. شفت الثلج كيما هذا في عمرك؟ Jamais، ها؟ واخا محمد الرسيد. مستغانم انتم البحر. عندكم بزاف الماء، c'est normal.